Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı en iyi çizen yarışması yapacağız. Videoya geçmeden Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman videoya Geçelim. Böyle takacağımız sandalyelerimiz burada. İlk önce çizeceğimiz resim bu arkadaşlar. Şöyle gözümüzü kapatacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi bunu Bandajları çizeceğiz. saktık. Şimdi buna böyle bir bakıyoruz. Şuraya bırakayım. Gözlerimizi artık kapatalım. Şimdi kağıt ve kalem şöyle hiçbir şey görmüyorum şu an. Kalemim var mı? Ben kapattım. Kapattın mı? Hadi çizmeye başla. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum şu anda. Ay. Çizdin mi sen şimdi? Dur daha çizmedim. Dur bakayım. Çizdim ben. Sen? Ben de çizdim. İnşallah güzel çizdim. Açıyoruz. Ya. Arkadaşlar bakar mısınız? Nasıl yamuk bir şey çizmişim ya. Ama benimki biraz daha güzel olmuş. Ama sen ayrı yapmışsın. Bu nasıl bir Evet, şey? ayrı düşmüş. O yüzden bence ben yani. Sen Evet, de Sema göster. kazandı yani. Göster sen. Sema'nın da kalbi biraz yamuk olmuş. O zaman Sema 10 puanı kazandı. Şuraya 10 puan. Ve ikinci tura geçelim. Geçelim. Arkadaşlar ikinci bunu turda bayağı çizeceğiz. zor bir şey çizeceğiz. Bu çok bebeği. zor. Ben nasıl Aynen. çizeceğim? Ben Hani ben çizerim ya. Ben resim kursuna gittim. o zaman gözlerimizi kapatalım. Ama göz kapalı. Şunu Hiç bilmiyorum. bakacağız. Önce bir Burada bakmak istiyorum. Önce bir bakalım böyle nasıl bir şey çizebilir miyim? Ben çizer miyim bilmiyorum ama. Başla. Göz kapalı. Bitti. Dur benimki daha bitmedi. Seninki nasıl bitiyor? Oldu mu? Tam oldu seninki. Oha ya bu ne? Aa sen Oha. bayağı güzel çiziyorsun ya. Böyle çizemez göz kapalı, bakar mısın benimkine? Saçı başı her yeri ayrı bir yerde. Bu kaslı kız. O zaman yine 10 puanı sen aldın. Tamam ben aldım yine 10. Arka sayfaya Şimdilik 20 puan oldu. arka sayfana geçebiliriz. Ben şu an Arkadaşlar kartlar boş gitmesin diye arkaları da kullanıyoruz bu arada. O zaman bir diğerki turdan devam edelim. Şunu çizeceğiz. Şu telefon kısmını. Hiç çizdim hiç bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hadi başlayalım. Telegraf. Çizdin mi sen Sema? Yok daha çizmedim.
Bitti. Yo bitmedi benimki. Açalım. Dur açmayalım. Açıyorum. Telegram yazın. Telegram da yazmıyor ya. Telefon yazıyor. Benimkisine bakalım ilk önce. Şöyle. Hiç benzemiyor. Benimki en azından benzemiş yani seninki pencere binası olmuş. Ya bence benimkisi daha güzel olmuş. Ben yaklaştır yani. Çok dışına çıkmış senin. Seninki bir sürü cam olmuş. O nasıl bir şey oluyor şimdi? Çok bir sürü camı var. Tamam bu sefer sen olsun. Bu Üzüldüm. sefer 10 puan ben aldım. Üzüldüm. Şimdi ise şöyle ketçap mayonez çizeceğiz. Ne o? Ha tam ketçap mayonez. Bakmam lazım önce. Ha, tamam. Gözünü kapat. Başla. Tempo. Bitti. Dur bir nasıl bitiyor seninki? Benimki de bitti. Oha. Bak. Oha ama ben bir yana güzel çizmişim. Böyle Bana değişik bakar şey olmuş. mısınız? Bu sefer seyirsen kazan. Evet, ben de. Arkadaşlar 20 puan şu an eşitiz. Bu son tur belirleyecek her şeyi. Son puan belirleyici. Şimdi gerçek bir şey yapacağız. Elma. Şöyle şuraya koyayım. Onu kazanan yiyecek bu arada arkadaşlar. Çok heyecanlıyım yemek için. İnşallah kızım. Çünkü ben elma severim ya. Çok severim. Bitti. Benimki bitmedi ya. Bu yanlış bir tane yanlış çizim. Ay Yanlış mı çizdim? yok bir tane yamuk çizdiğimi fark ettim. Hani yamuk çizdim. Diğerine geçtim. Tamam hadi. Tamam seninki bitti mi? Evet. Tamam yaptım. Açayım mı? Hı. Benimkisi daha şey olmuş ama bak. Şu alttaki elma. Allah aşkına bunun güzelliğine bir bak. Bakayım. Bir bak. Tamam evet tamam. Bir bak yani bir bak. O zaman Şimdi ben kazanan kazanayım. Sema ve elmayı Sema'yı. Öyle ki sonra elmayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.